yawng a matu ngwi pyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hpring tsup ai, chyoi pra ban sa ai laban nhtoi shana de daw hkying ten rai u ga, ngu nna, tsawra ai hpunau ni hpe Hkristu a mying ningsang hta kalang bai shakram yu re. Anhte lai wa sai shaning htaw, Kentucky mungdaw kaw e, Tennessee ni ma pawng nna galaw shana de gaw, a matsing sha, tsawmra na lahta de du hkra ladaw dai shana de tsawmra kahtet ang ai. Dana de gaw anhte katsi mi apyaw sha nga, u nim ji nim joi ni a nan nsen ni, kakrit kadawn ni a nsen ni mi akra re, grai simsa hte rai na, anhte nang kaw hpawng de lu ai ahkying aten rai nga mali ai re. Dai majaw, ndai zawn re na manu dan ai ahkying aten hta gaw, anhte a na prat maka a matu, lama ma akyu rawng ai lam hpe e, anhte shangang shakang la na matu, gaw gap sa wa na myit nchan hpe e shaw htuk dik ai ahkying aten langai mi re, ngu nna, dana de dai hku na ngai hkam la nngai re. Makau grup yin hpe yu dat ai ahkying aten hta e, sa wa aten kaw na ma myit mi apyaw law, nshung sama loi li kra wa ahkying aten e, hpun naw hpun nam ni loi mi tsit na, loi mi htoi ai maga de gade nna ngaw run hkrat wa na ahkying aten, Karai Kasang a na hpan da ai lata maka, ndai Chyum hpaji mu nu sara ni gaw Karai Kasang a na mauhpa lata amu lam ni hpe gaw lam lahkawng hku na mu ai re da. Langai mi gaw, Karai Kasang hpan da ai mabyin masa kaw nna general revelation nga i, hkum dingnum mabyin masa lam hta Karai Kasang na ta maka ni kade ram tsawm ai ngu hta Karai Kasang na mai kaja lam hpe anhte mai sharin la ai. Karai Kasang na hpan da lam kaw na kabai kaw na langai n nga re da e. Karai Kasang hpe kau na tsawra ai, Karai Kasang hpe chye ai hpungtang hpaji sara ni hku na sawk tam ai lam hta gaw, Karai Kasang hpe mara shagun na ngai n nga. U numji numjoi ngu ni ahkyak ai lam, latung ni ngu ahkyak ai lam, laika kaw rawng taw nga e, kagyin chyai du hkra re na me ahkyak ai rai ngai mu dai majaw, geha sanit nga i, ecology ngu ai pru wa. Ndai lam a na madu rai nga, Karai Kasang na lata maka kaw na, Karai Kasang kade daram shi a lata maka ni hta mai kaja. Dai lam ni nlang hte yawng wa da yaw, shinggyim masha ni a na nga ngwi pyaw lam a matu, akyu pru na matu galaw da re. Dai majaw, langai mi hpe shaza kau sai nga, langai mi de dingbai dingna byin wa ya, anhte shinggyim masha ni a na nga ngwi pyaw lam. Hpun dai ni majoi tu n re law, anhte ni sa lu na matu, chyu lu na matu, oxygen ni hpe jaw ya taw i. Anhte hkumhkrang kaw na shapraw dat ai carbon dioxide ni hpe shi matu asak bai matut taw nga. Dai majaw, hpun hpung kraw hpa n nga shara hkan ni nga e nga n pyi aw. Dai gaw Karai Kasang na mai kaja lam hpe, anhte shingra hpe yu na mu mada. Special revelation, Karai Kasang na mai kaja lam hpe ngu gaw, anhte shinggyim masha ni nga ngwi pyaw na matu, hpan da mungkan hta hpan da hkrum ai anhte shinggyim masha ni, Karai Kasang htuk manu dik ai hku lajang ya ai timung, Satan a maw mawn ai lam hta hkan nang re. Dai ni sha mung anhte e, grai ngan ai na mungkan poi daw nhtoi hku na anhte nawku nga ai aten hta e, Madu Yesu hta anhte bai lu la ai lam gaw special revelation re. Satan a ga madat na yubak lam hta hkan shanang ai a marang e, ngarai hta htani htana tsin yam ra na madang kaw nna, Karai Kasang anhte hpe n shinggan da, anhte hpe mawai la, hkye la, dai hta grau na e, anhte hpe e, yubak mungkan kaw na shalawt ai, mayak lang mungga dai hte seng na tsun sai, shalawt ai. Chyeju lam hte anhte hpe sharawt ya, anhte nlang hte na sumgawm sa lam hta Yesu hte hkrum lu ai aten kaw na galai shai wa mai kaja lam ni hpe myit dat yang, anhte rawt wa ningga mi law law mu ai. Dai majaw, Yesu tsawra myit hte anhte hpe shalawt ai lam hta e, chyeju hte hpe sharawt dat ai a marang e, dai ni nang e ndai shara kaw anhte du re. Dai ni mi na nhtoi hta gaw, dai kaw n hkring mat ai law, ya anhte hpe nlang hte hpe htani htana asak a hkrun lam hta lakawn lanawn ya nga. Dai Madu Yesu wa, anhte a na sadi dung ai lam hta na yaw, dai sumsing a na sali wunli lam hta e anhte hpe hkam la shangun na matu sumsing hta ningngai lu na chyeju jaw ya. Dai hta grau na wa anhte zawn san ai ni hpe asak janmau hte na shagrau na re ai da. Dai majaw anhte gaw wa la ni galoi mung myit dum da ra lam gaw, Yesu a tsawra myit hta anhte lawt lu ai, Yesu a chyeju hta anhte rawt ai, Yesu a na ga sadi hta lani mi na nhtoi hta anhte shagrau hkrum na re. Ndai lam ni hpe myit dum rai tina, anhte gaw jahkring jahkra re mungkan ga na agung alau kaw sha gaw anhte n kanang nang ga. Dai hpe no, big fat no, i dai hku tsun lu ni byin tai lu na matu, dai na i ndai grai katsi pyaw ai shingra makau grup yin hta anhte pra a ten hta, Karai a na lata amu, general revelation, Karai Kasang mai kaja lam hpe i hpyen hpyen pa pa hku na madun nga zawn, nlang hte anhte zawn san ai yubak masha ni hpe lata la ai, tsawra la ai, Yesu a chyeju ni hpe alak mi i special Karai Kasang na mai kaja revelation hku na i hpaw hpyan dan ai hku na shi tsawra myit a lam hpe anhte lum la nna i mai kaja sumgawm sa lam hpe gaw gap na matu ga saw mayu ai. Yang gaw ga baw hku na ya hte Anhte kanu wa hpung up sara tsun wa ten hta, ngai myit yu i, aw, ndai mungdan hta anhte nga pra nga ten hta e, melting pot, yawng ni gaw ndai gaw tsim shang mai mat ai. Tinang a na amyu htunghking ningli makam masham lam ngu lam hpe n hkang zing dam ai rai yang, masha na di kaba re ai ga, dai gaw yawng yawng i malum bang ai gaw, anhte mung dai gaw byawng na nga ai. N chye nga ni gaw melting pot rai lu. Generation 1 or 2 rai jang gaw, ngut mat sai ga re, dai ni gaw. Dai majaw, nang e anhte ni gaw ndai ga nga timung, i anhte KBC USA gaw na, nan hpaw hpra nga ten kaw na, amyu htunghking ningli lam hpe n tat, anhte a ji woi ji wa ni a ban prat kaw na hka wa makam hkringhtawng lam ni hpe n shamat kau na matu, anhte na gaw e shakut na hkang zing ai lam re. Israela amyu sha ni hpe mung dai sha re i, shanhte hpe e Egutu mung kaw na Hkanan mung de wa woi nga ten hta e, tara maigan ni hte kayau kaya nga, Hkanan mung hpe wa zing la nga tim, yawng shachyut shamyit kau nna shanhte nga n rai nga. Hkye majan dang la nna, ahkaw ahkang shadip jahpang lu wa ten hta e, dai shanhte hte rau na nga lawm nga nang na, Hkanan amyu ni nga, Amori ni nga i, kaga dai kaw makau grup yin, Yawdan hka na taw tap kaw Moba ni, sumpum mi naw nga rai nga. Kaga amyu htunghking ningli gai law i. Dai ni anhte Myen mung kata kaw anhte nga ten hta e, bada saga matu daw tu mya, bada saga 136 myu nga kun nga re ta lu, anhte Myen mung ga. Kachin, Kayah, Kayin, Chin, Bama, Mon, Rakhine, Shan, dai kaw na bai i anhte Wunpawng a hpa amyu hpan kru. Dai hpe na anhte na gai nga na shagreng. Ya ndai ga kaw du ai ten hta, anhte dai lam hpe myit dum lu na matu, ga baw jaw wa ten hta, anhte nlang hte Karai Kasang na chyeju hta ndai de du wa saga ai ni gaw, yu maya anhte chyai la bai re myit jasat hte gaw hkai n byin na re. Nang e anhte a na shakut shaja a lam hta e, myu a arawng, mung a gintawng ngu i, dai ni a na kawa ni, shara hta anhte gara hku gaw gap na ta ngu hpe myit n chyan jawm shaw na matu, dai na wa la ni hpe ga saw na matu, hkyen da nngai re ai. 1999 ning hte 2000 ning lapran hta e, ngai Chyum Jawng kaw na shapraw ai Myihtoi Ma ngu ai magazine a na editor hku na, laika hpaw awn lit hpe la ra re ahkying aten hta e, ka ngau ni hpe mahkawng ra. Dai ahkying aten hta e, anhte sa, laika ka sara kaba rai nga i, Wunrawt ngu ai, ndai journal hpe ma shapraw wa ai, Sara Mading Hkun Htu gaw, article lahkawng hpe ngai hpe hkap ya. Ai gaw, nawng nang kaw nga nga re di na hai, article hpe mahkawng reng hpe. Dai ten na byin ai gaw, anhte Chyum Jawng kaw mung i, mung masa hku na amyu myu rai na, anhte hpe dingbai dingna jaw na tsang di na, anhte editor ni na ntsa kaw e, hpunau Myen ni ga gaw tsa sit ngu ai i, tsa ti e, ndai tsa pyi sit sit yi ngu nga a hpa, anhte Chyum Jawng kaw mung, anhte jawng ma ni lit la na shapraw magazine gaw rai n kai lawm mat na, lit ang wa jang, tsawmra bai hkan hparan yak ai re ai majaw, anhte kaw mung tsa sit hta, tsa pyi sit sit yi ngu ga lai, laika jep jen komiti ngu ngai hpaw da ya. Ai jang gaw, laika ngau amyu myu du wa dai hpe e, tsa pyi sit sit yi dai i, anhte na laika jep jen komiti ni hpe sa gaw, ma jep jahkrat kau ya jang gaw, hka, Yangon de hpai yu wa, Yangon ga naw printing naw lang ra ten, nang gaw daw yu wa re ten hta e. Ngai gaw tsa hpawng ngu nga gaw, i, tsa hpawng langai mi gaw tsa myit na gade, dai tsa hpawng gade re yang hpe, anhte magazine langai mi hku na mai shapraw ngaw, tsa hpawng n hpring jang, tsa myit na n hpring jang, hpawng langai hpoi la na matu gai yak. Htaw dung gaw, tsa hpawng jahpring na matu kachyi mi ra taw hta, laika ka sara Mading Hkun Htu gaw, kanau e nang dai hti yu le, ra yang gaw nang bang yu, ngai Chyum Jawng kani shapraw hkrum ai article rai nga, rai gaw, dai gaw hpa baw lawm a ta, nga yang shi article lahkawng hkap jaw. Si du a zunlawng ngu ai article langai mi hte e, langai mi gaw myu a arawng mung a gintawng. Dai na nu wa ni hpe garan ai myu a arawng mung a gintawng ngu gaw, dai ga baw dai hpe gaw ngai dai kaw na la re. Rai gaw, si du a zunlawng ngu kaning san ai re ta nga yang, shi shadum jahprang ai lam rai nga i. Anhte htaw Pacific namuk tara makau kaw e, Nauru ngu zunlawng langai mi nga, Australia hte gai ni ai. Dai kaw gaw phosphate ngu manu maka pru ai, phosphate ngu gaw ndai dat myi awza kaw lang ai rai nga shi gaw. Ai jang gaw dat myi awza gai pru ai shara ga, phosphate, dat myi awza shapraw gaw phosphate gai pru ai jang, htu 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 na, shanhte na, yi sun hkauna ni htu shalawm ma wa. Bai htu htu htu, nta jahpung hkan ni du hkra dai phosphate lu htu la jang, ka, dai phosphate hte dai Nauru zunlawng masha ni tawng ya mi, manu maka gumhpraw lu ai. Dai majaw shanhte gaw, ပညာရေး ngu ai hpe Nauru zunlawng kaw sharin ngu hta, Australia hte laga mungdan, asoya ထောက်ပံ့စရိတ် hte shanhte hpe sa. Jahtum jalai kadi ram ma, ကျန်းမာရေးဝန်ဆောင်မှု ra wa sai ten hta, hkamja lam hte seng na, htaw Australia kaw sa mai si ai. Rai timung, mabyin gaw hpa baw ma ta, mungdan hpe up hkang ai ni, jahkring jahkra na myit jasat hte sha rai nna, nga ma nga nhprang sut ni yawng hpe woi htu a chya kau dat ai ten hta, Nauru zunlawng gaw masha nga n mai ma wa. Phosphate ni nau htu ma wa shara kaw wa, hka ni n san tsawm ma wa, marang e nga pyi n mai ma wa. Nhpraw lu ni gaw shanhte mungdan hpe kau tawn da nna, kaga mungdan de sa nga ma. Jahtum wa sa, Nauru zunlawng gaw ndai n mai ni hta nga mat. Dai majaw kadai ma inhabitant e, dai ngan nga na matu n mai byin mat ai. ginra tai maw. Dai ni mi na anhte hta anhte Wunpawng ginra ngu hta mung, manu dan ai nhprang sut rai hpring chyat nga shara hta. Dai ni nang ngai anhte woi awn nga ni wa, ndai nhprang ni hpe anhte Wunpawng amyu sha ni a na, shawng lam ngu hpe masing masa, masing masa kaja hpe n gran ai sha rai nna, anhte ndai zawn rai nna, kam mara rai nna, i, tinang a na tinggyeng lu lawm ai lam hta sha rai nna, ndai zawn rai nna, jai lang taw ga rai yang gaw, lani mi na nhtoi hta e anhte a na nhprang sut ni yawng ma mat ai hte, hpunnaw hpunnam ni krin wa ai ten hta gaw, anhte mung Nauru zunlawng zawn rai mabyin masa n hkrum ngu na n tsun lu ai. Dai majaw ya kaw na anhte tau hkrau sadi na matu nga na, si du wa zunlawng. Hpang langai mi gaw, myu a rawng mung a gintawng, myu a rawng mung a gintawng ngu na jahta wa ai ten hta e. Ya dai ni chyawm gaw anhte hpyen asuya na up hkang ai npu kaw naw rai nga ga ai, rai timung, dai ni mi anhte myit da nga democracy ngu ai lu wa ai ten hta e, anhte myit shajin ja ra na lam hpe i, အသည်းကြားက မဲတပြား na lam hpe shi tsun ai ga rai nga. Yang shi hpa baw jahta ta nga yang, dai ni nang ngai anhte gaw, da, jang hpaw lu lawm wa ahkying aten ni hta e, nga ni kashu kasha ni a na hpaji hparat hkrun a matu nga lu ga leyang ga de anhte bu htawt wa, shing nang nkau mi maigan mungdan de bu htawt sa maw wa. Dai zawn re mabyin masa lam ni hta e, anhte a na mabyin gaw gara de gale maw wa ta nga yang, anhte a na ginra hpe kau tawn da ai amyu ni hta anhte lawm maw wa. Dai ni mi na nhtoi hta e, parliament democracy ngu nna byin wa ahkying aten hta gaw, party ni htawng wa na re ta? Party ni htawng wa ga ai ten hta e, Jinghpaw mungdaw a na party a na ningbaw ningla tai wa na ni hpe e, me jaw na gaw, yi hteng Wunpawng ni she re. I, Mawng U law, Mawng Hpyu, Mawng Ni, Mawng La, Hpa Nya, Kwi Kwa ngu ni gaw, shanhte hte seng ai party ni hpe hka shanhte jaw mayu na re. Ya kaw na anhte n shagreng da dam ai rai yang ta? O, lu ga leyang ga de nga pra ma ga, shan ya ngai ngu ga dabaw gaw, Mandalay အောင်မြေသာဇံမြို့နယ် kaw ngai wa nga, nang ngai rai nga, Mandalay ga nga de ta? Nye me gaw anhte Wunpawng mung masa la wa gaw, tsep kawp shi n hkra lu ai, manu ma n rawng lu ai. Dai majaw alaga bebe ha. Yangon ga gaw sutdu kaba langai hku na sa nga, shing n rai mu, i, mapung din htawt mat sa le ai. Sutdu kaba langai hku na sa nga. Shing n rai mu, hpaji mu nu kaba langai mi hku na sa nga, မင်္ဂလာတောင်ညွန့် shing n rai jang mu, i, Thingangyun, Kwi Kwa hkan he, shanhte jaw na. Timung, Jinghpaw mung kata gaw sadi dung let nna, tinang buga ginra hpe n kau da sha nga, sai ka kabye taw nga naw ngut wa na gaw, Wunpawng mung masa la i, salang gawng ba wa mi ngu ngu, hpa mi ngu ngu le i, dai wa na matu akyu rawng ai. Dai majaw, myu a hte mungdan hte seng nna me e, ga shaga wa ra na ahkying aten hta e, anhte ni na na me ngu ai gaw, dai ni mi na nhtoi hta e, myu a arawng, mung a gintawng ngu ai gaw, ndai wa she, Jinghpaw mungga hta sadi dung let nga taw wa she rai na re. Shi shadum ai ga le i, dai majaw, dai ahkying aten gaw ya na zawn anhte maigan de ngai ngan e pru masha ni na gaw n nga shi ai. Rai timung, lu ga leyang ga de bu htawt jawng ai ni law jang, mapung tin wa htaw de ma galai ma, အိမ်ထောင်စု wa htaw de ramau wa de hta rai, shadum da, dai rai nga i. Anhte gaw ya dana na ahkying aten hta e, nu wa ni hpe hpa baw shadum yu ta nga yang, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte maigan ga gaw anhte nga taw nga ga. Dai zawn re ahkying hta, ya sara tsun ai gaw, langai mi anhte n hkyawm sai ga, rai nga hka. Ya anhte dai hku n mai myit la law. Ya dai ni nang ngai anhte shakut shaja taw nga ai masing masa lam hta, nang ngai anhte yawng gaw, dinghku grak rai na nga taw ni, i, kashu kasha bau nga ni, kashu kasha ni hpe shalat jahpat nga ni rai nga. Anhte a na prat hkrun lam hta e, anhte a na amyu, anhte a makam, anhte a na shawng lam ngu ai lam hpe myit n chyan shaw wa ten hta, anhte ban hta wa mi gaw hkai n byin mat ai rai timung, nang ngai anhte bau nga, nang ngai anhte shalat nga kashu kasha ni a na prat ban hta e, anhte greng ai jet ai ningli tum ni zawn ai na i tu kaba wa lu na matu, anhte ya kaw nna myit n chyan shaw let tatut hkrang shapraw dam ai rai yang, dai ni mi na nhtoi hta e, myu a arawng mung a gintawng ngu ai ni a na kawa shara kaw, anhte naw mai nga nga ga ai, ngu hpe e, dana kalang mi hpe shadum yu re ai. Ngai gaw mungkan a na mung masa mabyin masa lam ni hpe ma maram wa re ahkying ten, ningbaw ningla ni a na lam ni hpe myit yu wa i. Ningbaw ningla mungkan a na masa lam hpe galai shai ma wa ni na prat maka hpe yu wa ahkying aten hta e, ningbaw ningla ni law law paw pru yu masai. Mungkan ting hpe galai shai wa ni a na lam ni hpe anhte yu wa re ten hta, dai zawn re masha hpan ni hta e lahkawng n ra, langai sha ra. Ga shan Chyum laika ma mwi mahtang anhte gau tsun ga i. Amyu langai mi ngu ai hpe shagreng wa na lam hta e kalang lang sha, nye dinghku langai mi wa hkai wa mungkan hpe gara hku galai sha, hkum shadu lu, hkum yu kaji lu. Abraham yan Sara ngu ai dinghku kawa hte dinghku kanu hpa rai lu. Karai Kasang a ga sadi shan yan kaw du ten hta, kashu kasha pa n mai shaprat mat sai asak aprat kaw du re. Rai timung, shan na prat ban kaw na shi a kasha Isak, Isak a kasha Yaku, Yaku a kasha Yawsep a na prat ban du ai ten hta, shi 40 lak htak e du ai ten hta, Egutu mung de Abraham yan Sara ngu ai yen kaw na hkrat wa na ahtik labau gawn yang, masha 70 sha naw nga. Numsha dai ma ni jaw n lawm ai i, dai ni Egutu mung e sa nga ma ai. Rai timung, shaning 400 ning na wa ahkying aten hta e, htaw Yaku a prat ban kaw e jaw tawn ta, Israela ngu ai amying hte rai na, Sina bum kaw amyu langai hku na Karai Kasang ga shaga madang du wa. KBC USA hpe nnan hpang wa ahkying aten hta nkau mi ahtin ti ga shaga i. Ya a wa wa shakut di na hkai wa pawk sha na wa mi rai ma, grai wa myu tsaw myit rawng ai zawn nga, grai wa mi makam ja ai zawn nga. Re ai, shinggyim myi hku na yu ga nga, anhte myit hku na yu dat yang gaw, n mai byin ai lam ni law law nga. Tim chyum mungga gaw Karai Kasang hta n mai byin ai gaw hkai n nga. Nang ngai anhte na myit jasat hta ngai gaw Karai Kasang a hpung shingkang hpe shatan shadawng na, myu a arawng mung a agyin tawng kawa langai shara hta e nye prat ban ni hpe ngai mai byin dang di ram ngai shakut na re. Dai zawn na myit makun let shakut shaja nga lam hta, Karai Kasang jai lang ai magam amu anhte hta e dawng wa ahkying aten hta e, dai ga sadi anhte hta n dik tup wa na gaw kanang lu tsun na? Shaning 400 ning na ahkying aten hta e, Israela amyu sha ni a prat gaw, num hte ma ni n hti shalawm ai masha sen kru nga aten hta, tim nhtang yu dat ai aten hta, shanhte mayam prat re. Timung, Karai Kasang jai lang ai Mawshe ngu ai langai a nhkan e, ja la ai Hparao a na myit jasat hpe e, namik kumla amyu shi hte na Karai Kasang gaw shakya kau ya lu. Nawng hkyeng hpe woi ga lai ai, Karai Kasang na lata mu dai shi jai lang ai Mawshe ngu masha langai mi, Mawshe prat ban lai mat wa aten hta e, bunghku tsaw la ai, Yerihko mare a na bunghku hpe shanhte gara hku n mai daw ai, ngu na shanhte shadu lai wa. Rai timung, Mawshe a na hpang bai galai wa, Yawshu a na lakhtak hta e, Yawdan hka hpe rap ai ahkying aten hta, Yawdan hka hkyet mat ai mabyin hpe, di a shawng e shaning 40 ning kyin yu sa yu aten hta, shanhte numla byawng ai a nhkan e shaning 40 ning, shanhte ni dawai ra mat ai i, mare bunghku wa. Karai Kasang a na atsam hte Yawshu ngu ai masha langai mi woi awn dat ai a nhkan e, sanit ya bat ngut ai hpang hta Karai Kasang na mauhpa mabyin hta i pahtau pahkye kaba dum dat nna me marawn jahtau dat ai aten hta, gade me nsa ahtu ra daw rum mat na shanhte ni a pyaw sha rai nna, mung hpe shang zing madup la ai mabyin hpe anhte mu lu ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni nang e anhte a na prat ban hta myu a arawng mung a gintawng mai tai ngu nna tsun taw nga lam hta e, nang kaw na hkrat ai, ngai kaw na hkrat ai, kadai kaw na hkrat ai kashu kasha ni hpe Karai Kasang jai lang na anhte n chye lu. Rai timung, Karai Kasang a na mauhpa magam amu lai na, Karai Wa e anu wa ni hpe jai lang rit. Ndai myit makun ai lam hpe anhte n mai shayawm gaw lu, nu wa ni. Israela amyu sha ni hkawhkam tai lu ai amyu tai, BC 1600 yin hta. Hkawhkam hkawseng amyu myu hte na shanhte nga wa ngu yang she gai, manu maka rai na htaw, Shawlumon ngut ai hpang kaw gaw mungdan wa lahkawng brang, dai ngut ai hpang BC 722 ning hta Asuri ni zing la, BC 586 ning aten bai wa du ai aten hta gaw, htaw Babilon ni me bawng rim maw, 70 ning bawng dung ai. Esta mau mwi ngu gaw, dai bawng dung nga shaning 70 ning aten hta byin ai mabyin ai nga. Shushan, dai ya anhte, i, tamai hku na nga, Pashan rai nga. Dai Pashan mungdaw hta shanhte mayam hku na jaw gaw, nai sat di Pashan ni a na up hkang ai mungdaw 127 gaw Israela ni nga pra jawng nga ten ai. Rai timung, htaw Mawshe a na lakhtak kaw i pru mat wa mabyin aten kaw na pru wa mabyin, Amalek amyu ngu ni wa akra, shawng nnan Israela amyu sha de hkap gasat ga amyu rai nga, Amalek amyu ngu. Dai majaw Shawlu hkawhkam hku na dang wa ten hta, shawng nnan Karai Kasang gasat hku na Amalek amyu, moi nye amyu ni hpe patapa usung shang gasat ai ndai ni re. Dai majaw ya nanhte hkawhkam lu wa she, dai ni hpe sa shamyet u. Timung Shawlu gaw, ye dai gaw, hkawhkam Agag ngu Amalek amyu a na hkawhkam Agag hpe dat kau dat ai. Dai dat kau dat ai wa na aru na Agag amyu Haman ngu gaw ya tsun ai, shaning 1000 daram bai na wa, shaning 500 ning jan bai, sorry, shaning 500 ning bai na wa ten hta e, Agag a amyu Haman ngu wa, dai Pashan mungdaw a na hkawhkam wa na manu maka achyan pe atai pe hkan wa wa tai taw, ahkyi gawn wa ten hta mu katut sha sai gaw ya ndai, tamai tapai pyan le. Anhte amyu ni hpe shamyit shakut lai wa, Shawlu na lakhtak gaw ndai amyu re, dai majaw ngai wa heng nga ten hta ndai ni hpe wa atsai di na, hkawhkam wa hpe e, dai gaw e, manu maka gunglau ai, anhte yawng chye ai dai gaw, ya shayi sha ni lu ai kanu kawa ni ma lawm ai majaw ndai ga hpe ngai tsun ai. Mungdaw 127 kaw e, nga pra taw nga Israela amyu sha ni, Pashan Empire kaw nga taw nga. Nisan ngu ai shata man langai kaw e order jahkrat ai, htaw shata man 11 wa ten hta e, Ya prat na zawn internet prat n re ai majaw le, i shanhte gaw, pa shan mungdaw ngu gaw, htaw India ne sat de htaw Europe du hkra, kaba rai nga. Dai jang gaw, Chilin daw ni hte rai na i, Chimyan daw ni hte laika sa ra ai mabyin re ai majaw, nhtoi hka dat ai gaw, shata man 11 du ai shaloi, ndai Israela amyu sha ni yawng bai sa sharu na re. Timung Karai Kasang jai lang ai lam gaw, kanu kawa ba n lu mat sai, kahpu e hpe bau nna kaba wa, Esta ngu ai, shi numsha, Israela amyu sha wa, hkawhkam jan wa tai i, Ahasueru a na hkawhkam jan wa tai. Anhte yawng chye ga ai. Esta ngu ai shi numsha ma langai a nhkan e, Pashan Empire ting mungdaw 170 kaw chyam bra taw nga Israela amyu sha, shata man 11 kaw shat hkrum na ni, lawt lu ai. Dai nhtoi hpe dai ni du hkra Purim ngu ai nhtoi hku na Israela amyu sha, dai ni du hkra i, shanhte a na nhtoi dai ladaw du jang, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nga ma ai. Tsun mayu gaw, ya dai ni nang e anhte kawa la ni, kawa la ni lu yaw. Anhte hkum hpe anhte n krem n rai ga, dai ni anhte kanu kawa hpung up sara mungga htawn ai kaw lawm sai i. Kalang lang gaw, anhte gaw anhte hkum hpe anhte n krem ai. Anhte na anhte shagreng na na ngu hpe n kam ai. Moi nye nu gaw la tsun tsun ai i, manang htawng pru she goi tsat ta, tinang dung hku gaw yu hkyi dagaw ret nga. Dai hku n mai law wa la ni, ngu mayu di na ting gaw, hpa mung nye na, nye na, nye na hkrai hkrai ngu di na di ga ngu ga n rai. Anhte gaw myit shingran tawn da rai, anhte hkum hpe anhte kam ga i, anhte kam ga. Tinmawng tan, Tinbaw magazine, Chyipaw e magazine hpe galaw wa gaw, anhte Myen mungdan hpyen ni naw up ai aten hta re law, 1993, 94 grup yin taw ai yang, ဖွတ်ကြားစိတ်ဓာတ်၊ ဖွတ်ကြားအတွေးအခေါ်နဲ့တော့ နိုင်ငံတော်တစ်ခုကို ဘယ်မည်ထောင့်မည် တည်ဆောက်ဖို့ဆို ဘယ်လိုမှ မဖြစ်နိုင်ဘူး။ Ngai hpe byan la gaw, anyi gaw re myit jasat langai mi hte ha gaw, mungdan langai hpe kring mading madang dep ai hku na gaw gap na gaw, sep kawp n mai byin ai. Dai majaw, dai ni dan na anhte myit dum ra gaw, n chye n law, Karai Kasang America de lakawn wa sai Karai Kasang hta, anhte hta yaw shadawng shada lam nga na re. Dai yaw shadawng shada lam hpe anhte hta e gun tawn da na ahkyak ai lu nu wa ni, melting pot, masha shagu byawng mat na re ngu hta, hkum sa shalawm, n mai shalawm ai. Kadai n ngam diu, anhte naw rai na re. Ja ai myit e makam ja, shakut shaja amyu shaja na matu, dai ni wa la ni hpe e ga saw mayu nngai re ai. Dai hta e, tsawra ai nu wa ni, KBC gaw 2027 ning du hkra, amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ga baw hte sa ai re lu. Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap gaw, 2027 ning, Wunpawng sha ni hpang de sasana shang ai 200 ning ladu hkrum ai ten du hkra, anhte jahta na re. Tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu mung ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga, Ehpesu daw kaba 4 daw kaji 15, lai wa sai 100 ning jaw poi ten, lai wa sai 46 ning nye asak hte bung ai i, 46 ning ten hta anhte hka wa ai. Oh, sorry, Wunpawng sha ni hpang de sasana shang 150 ning du hkra anhte jahta na re. Rai yang gaw, dai ni nang ngai anhte na, amyu hte mungdan hpe gaw gap ai kawa la ni, anhte dai ga baw hte jahkring hkring anhte mungga madat saga. Dai na gaw, dai amyu hte mungdan hpe gaw gap ai lam hta e, myu a arawng, mung a ginhtawng gaw, arawng hpe shapraw ai ni hku na n rai yang, ngai lang lang myit yu ai, dai amyu hte mungdan hpe gaw gap, gaw gap nga. Kalang lang gaw, anhte a na myit mang ai lam, anhte a na tsun shaga lam, anhte galaw gun hpai lam, anhte a na hkawm sa lam ni wa, amyu a arawng n tai she, amyu hpe jahpoi shayuk ai zawn zawn e byin taw mabyin kai nga lu, kai nga lu. Tim KBC USA kawa la ni hpe dai ni du hkra e ngai shakawn let mung tsun ai, hta let mung tsun taw nga i. Langai dai ni du hkra anhte kaw na ni langai ngai sa be di na hpap kaw sa woi la rit law nga, anhte gara buga hpung nga le, n na shi re lu. DUI grai ngan ai na e, anhte hta manghkang kaba byin ai ni, nau n nga, n nga daram rai kaga amyu ni hte shingdaw ma wa yang. Rai tim hte, dana na aten hta anhte hpe myit dum ra, myu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu nna tsun dat ai aten hta e, gaw gap ai magam bungli kaw wa myit n lu shalawm hkra tim hpa na, myu hpe shayuk ai, myu hpe shatan hkan tai hpang gaw anhte n mai tai. Dai n rai na matu gaw, anhte Satan a ga hpe tsep kawp mai madat. N chye n law wa Hkristan tai sai gaw, gara gaw mai kaja re, gara gaw n mai kaja re, wa anhte yawng chye e, lut pyi lu daram hpe sai. Dai majaw ya dana anhte tsun wa na lam hta e, anhte a na kawa la ni a na magam lit lam ni hpe li bai jahta yu ga ai. Kalang mi na kawa la, kawa nhtoi hta gaw ngai ndai lam hpe tsun chyalu gaw re shadu ai, tim dana grai katsi pyaw mi, ga nhpaw ga saw sai. Dana anhte dawdan ai lam lama ma la wa ga law nta de. Father, kawa, ndai ga si hpe anhte hpyan dat ai, dana nambat langai wa, F, FATHER, kaw na F gaw faithful byin ai re ai, faithful byin, sadi dung ai i. Tinang a ningrum ningtau a ntsa sadi dung ai. Tinang a kashu kasha ntsa hta sadi dung ai kawa. Sadi grai mai run ai mungdan rai lu. Lali jang gumhpraw du lawm wa jang, anhte sadi n run, ni sadi ni n dung lu wa. Wunpawng sha ni a na divorce rate e gaw, kaga amyu ni hta shingdawng gaw, grai naw shau ngu na ngai gaw lu tsun ai. Rai timung, dai ni nang e anhte sadi dung ai ngu hte ha gaw, i dinghku langai hpe maka taw ngu hte sha anhte n ngut ai i. Kawa langai mi a na lit hpe atsawm rai sadi dung let ai na anhte la lu ai ni, anhte shakut na na re ai. Nambat lahkawng na A gaw hpa baw rai ta nga yang, galoi ma jin nga i available byin ai. Tinang a ningrum ningtau a matu available byin ai. Galoi ma jin nga chyalu re. Kashu kasha ni a matu ma ni hpa baw ra nga jang, ek nga de ak lang ta i. Awa nga ai, hkai n tsang ra ai. Madu jan ni myit kaji taw ahkying aten ni hta, oh, nye madu wa nga ai, nye madu wa shi dang di lu ai wa re ai. Ndai lam ni hpe shi atsawm sha na chye lu wa, tai wa na re ai. Nambat masum hta gaw, T gaw teachable byin ai i. Anhte na asak hkrung hkawm sa lam hta ndai hpe galaw lu na matu grai na ahkyak ai law. Dai ni nang e anhte a na, i ngu mayu gaw, ndai sharin la mayu ai lam ni htum maw wa aten hta gaw, anhte hta hpa ma jat wa na lam ma n nga. Dai majaw anhte kawa la ni a na myit hte anhte matsing hpa kaw na anhte madat la i, something. How can we change? Anhte gara hku rai na anhte ni i, lu galai shai na, sharin hkam la ni she sharai lu ai, sharai lu ai ni hte she sharawt lu ai, kalang bai tsun na lu yaw. Teachable byin ai ngu hta e grai ahkyak ai rai lu, Jinghpaw ga si gaw grai gut ai rai lu yaw, nu wa ni. Nambat langai, anhte sharin hkam la yang she sharai hpa lam ni hpe anhte mu wa. Mai kaja lam de anhte lu sharai dat ai shaloi she, anhte na asak hkrung hkawm sa lam hpe lu sharawt ai. E gaw hpa baw re ta nga yang, oh, T ngut ai hpa H e, H gaw hpa baw re ta nga, helper re ai. Anhte na asak hkrung hkawm sa lam hta karum shingtau lu wa. Ma ni a matu anhte a na lahpum lahpaw, lagaw lata amu ni galoi ma jin nga chyalu re mabyin masa lam ni hpe e, anhte mu mada ra. E gaw hpa baw re ta nga yang, educator re, hpaji jaw lu wa re. Dai majaw myit dai tsun ai, hpaji jaw lu wa tai na matu gaw, anhte hta sharin hkam la lam n nga yang, wa hpe san yang gaw hpa n chye wa re, wa hpe san yang mung hpa n chye wa re. Ta ma ni san ai ga san hpe anhte kawa ni n htai lu ai ngu gaw, ma ni daram anhte n hka ja yang gaw, gara hku mai byin wa na re ta? E, ndai lam ni hpe anhte myit yu ra na re. R gaw hpa baw re ta nga, reminder, e. Anhte a na dinghku nta masha ni hpe dai ni na mungkan a na mabyin masa lam hpe anhte sharin hkam la dan da sai re ai majaw, mungkan manawt gaw ndai hku hte rai wa law, anu wa ni ndai hku rai yang gaw hkai n byin wa na re law, remind, sadi jaw lu ai. Ndai byin tai lu na matu anhte galaw ra na re. Ndai kawa ngu ai, FATHER, ndai lam ni hta anhte na asak hkrung hkawm sa lam ni hpe gaw gap lu na matu mung, anhte matut na jahta na wa na re ai. Rai yang gaw, ndai lam ni hpe yawng hpe gumhpawn dat ai ahkying aten hta, anhte kawa ni a ni lit gaw, physical development e, anhte kashu kasha ni a na, another P gaw, physical development, hkumhkrang bawng ring wa na matu anhte lit lu ai ni re. Lahkawng na P gaw psychologically e, psycho nga tim PSY re majaw le e, another P gaw psychologically, anhte manu maka re na me e, anhte galaw ya lu ai zawn, another P gaw progress. Dinghku nta masha ni a rawt jat galu kaba wa lam na matu, galoi ma myit numshawn shaw nga na lit lu ai kawa la ni re ngu hpe anhte myit dum ra na re ai. Rai yang gaw, myu a arawng mung a gintawng ngu nna, anhte jahta wa na ahkying aten hta e, kaning rai na, wa dan gan na gintawng nga naw kaba wawt hte re law. E, tsawra ai nu wa ni e, Chyum laika mabyin masa dai ni na mungkan mau mwi mau sa ni a mabyin masa hpe anhte yu wa dan hta e, mungkan hta kaja ningbaw ningla ni hpe e ngu mayu hta, Myen ni la tsun tsun ai, ရွှေလင်ပန်းနဲ့ အချင်းဆေး e, manu maka rai na, မြပုခက်ပေါ်မှာ ကြီးလာတဲ့သူတွေချည်းပဲတော့ မဟုတ်ပါဘူး။ Shanhte na prat hkrun lam hta, yu maya masha ni re ai rai timung, mungkan na byin da masa lam hpe atsawm sha chye na hkawn hkrang nna, tinang a na galaw ging galaw ang ai lit hpe lu la ma wa ni hpe, shangai shaprat dat ai, bau maka dat ai, shalat jahpat dat ai a nhkan ni byin tai wa mabyin masa lam hpe e, dai ni anhte sharin la hpa re ai. Dai rai majaw, dai na gaw, myit di tsun ma wa lam hta e, P masum ni, physically, psychologically, making progress, ngut ai hpang hta e, anhte another three P e, ndai hpe nta de gun wa ga. Dai ni anhte kawa la ni, myu a arawng mung a gintawng ngu na tsun wa ten hta, nambat langai galaw ra na bungli gaw, o, shawng de re n du shi ten hta, tinang a na shawng safe side shawng la da ra gaw i. E, galaw mayu gaw grai myit n chyan shaw dan da ai tim, tinang hta hpa pyi naw makawp maga da lam hpe n galaw da ai rai yang gaw, n mai byin ai, n mai byin. Dai majaw, nambat langai na anhte kawa ni a lit gaw, we are the protector, makawp maga ni re, makawp maga ni re. Jaw ai re lu, nu wa ni. Dai ni na ja la ai mungkan, mungga kaw ma law law lang tsun sai i. Anhte nlang hte gaw Satan hte naw pawng nga ra mungkan re majaw, Satan na shalut ai lam ngu hta gaw lam amyu myu hku na lu ai yaw. Dai ni na anhte nga pra lam hta e, anhte hpe jahten sharun na matu Satan a na yu pau gaw gai law i. Dai zawn re mabyin masa lam hta, we have to be the protector i. Anhte makawp maga ra na re ai. Makawp maga ra na ngu da tsun ai ten hta, anhte hta lam masum lit lu ga ni re ai. Langai gaw hpa baw re ta nga, dinghku hpe makawp maga ni re ai. Dinghku hpe makawp maga ga, ngu na anhte tsun dat ai ahkying aten hta e, anhte a na sanggawm sa lam hta e, jahten sharun wa, lu na, sha na, bu na, hpun na lam kaw na anhte hpe ning ra mat wa shangun mai ai mabyin masa ni, hpa baw ni nga a ta? Dai kaw na anhte makawp la ra lu. Gai ngan ai na, security camera ni manu maga shakap dan da hte sha hkai n gra hku de n ngut ai lu. Ya ngai myit wa ten hta, mi tsun ai lu na, sha na, bu na, hpun na, mabyin masa lam kaw na, anhte hpe hkrat sum mat wa shangun na mabyin masa ngu hta, nambat langai. Anhte na individual life kaw na shawng sa yaw wa la ni, individual kaw na shawng sa. Individual lam kaw e, lagawn lamawn lam hpe byin shangun ai lam kaw na, anhte hkum hpe makawp maga kau dat ai rai yang, anhte a na skill ni le hte le yawm maw na re. Ndai lam hpe anhte kaba hku na n sa myit ga yaw. Kaji dik ai hku na anhte myit yu ga. Mi tsun ai dinghku a na lu na, sha na, bu na, hpun na, rawng na, dum nta, hkawm sa na, jai lang na, jang gumhpraw. America mungdan naw gai popular byin ai family life langai mi na matu budgeting. Nye dinghku a na matu ngai atsawm sha ngai myit dat ai ten hta, ngai shata mi hta n law htum ngai 2500 na lahta de ngai n lu yang, nye dinghku nta masha ni hpe ngai prat madang nga hku na bau na matu n lu ai. Dai gaw sahti kum mi manu maga e gau maw yin kaw na hpai hkawm na hpe tsun chye n rai shi lu, basic needs, budgeting rai nga. Ra ai lam, needs. Nambat langai nta payment, shata mi 750 ngai ra ai. Yi hpu mi hpu 250 ngai sawn tawn da ai. 1000 rai mat sai. Dai gaw ngai hkawm sa na matu ngai modaw ra re majaw, nye modaw ya ngai payment ngai shata mi 400 nga, 2400 rai mat sai. 2400 kaw nna ngai modaw insurance gaw 200 re, yang 1600 rai mat sai. N chye sawn yu ga le e, 1600. Dai gaw e, modaw sau jahpu, anu wa ni na malu masha jahpu, yawng sawn dat jang, 2500 daram n shang yang, n mai byin ai. Kalang la anhte wa la ni, nkau gaw hpe ngai yu ai, i ya ngai, o, bungli dabang gaw ngai bungli sa galaw taw, HR gaw ngai bungli galaw re majaw, chye taw nga ye. Seng ang ngai lung tama ni hte ngai pu pu le le na ngai pawng ai ahkying aten hta ngai yu taw nga. Nkau mi lani mi hta Monster bu mali lu ai. Ngai tsun ai, hpa baw hti na matu? Nkau gaw bu lahkawng lu ai. N pawng nga malu lu. Lap mali lap ngai hte bungli ba ni dai hpa pyi galaw ra. Ngai tsun ai, dai Monster na soju hpe nang gade ram chye ai ngu. Ya ngai, o, bi ya sa ngai n tsun shi re lu yaw. Something အချိုရည် hpe ka tsun. Shanhte ngai hpe tsun, အကို ကြည့်လိုက်တာ အမြဲတမ်း ရေဘူးနဲ့ပဲ လျှောက်သွားနေတာပဲ။ ဟုတ်တယ်။ နေက ပူတာကို။ ကျွန်တော် အနည်းဆုံး တစ်နေ့ကို ရေ 6 ဘူး ကျွန်တော် သောက်ဖို့အတွက် ကျွန်တော် ပြင်ဆင်ထားတယ်။ ဒိုင်ဘာတော့ ငါ ခဘူး ကနာ ကျွန်တော် ngai chye le, o, Costco kaw na ngai hta maw yang, 40 rawng ai hpe ngai lap masum e, pya jahku shi jahku she ngai jaw ai gaw, shanhte Monster dabu n re lu. Rai tim, dai ma naw ngai myit yu, o, ngai n law n la sha tam taw kaw na, nye dinghku hpe ngai makawp maga ra ngu na tsun dat na, gumhpraw shachan pru wa na lam gaw n nga, rai timung, gumhpraw hpe lu chyoi ta dat ai hte ngai bai byin, dai majaw ya ngai hka bu i law tawk kasha ngai gaw na, o ya, ngaw dai o, hka hpung lum hte sa ngai bu apya langai mi. Bungli kaw na lai lai jaw o hka sha nga gaw i, yi ge dung ma nga. Ya ngai dai hpa, shanhte lu ai lahka lani mi 200 yang re na, nge lu ai lahka 200 re na, rai timung, shanhte jai kaw hkrup ai gumhpraw hpe sawn dat ai ten hta e, ahpa mung sha nga ma ai, ra hta jan hkra mung sha nga ma. E tsun mayu gaw, ye, dai ni nang e anhte makawp maga ga ngu na tsun na, o, gai ngan ai security camera kiksa ni ma sin sa ne o. How can I raise my family? Nye family hpe ngai gara hku shing na progress mi ngu ngu ye. Rawt jat wa na lam hpe anhte galaw nga a ten hta e, anhte hpe dingbai dingna jaw mai ai mabyin masa, nye dinghku nta masha ni dingbai dingna jaw ai mabyin masa kaw na, dinggu di na katsi kawk ga ngu tsun ai n rai yaw. Anhte na sanghkawm sa hta ra ai hta jai ga, ra ai hpang de n hkan ga n ga le, ya byin taw mi byin gaw ra ai rai nga. Nang shanhte hpe tsun ai, kunya gaw ding shani tup tup ai apyak jak rawng gaw manghkang byin dik htum gaw dai kunya kiksa rai nga, amai pung gaw nawng nawng bai sa nhtwi bang ai jang gaw, anhte Myen mung masha ni mying hten ye amyu mi. ဘယ်လောက် စားလဲ။ အကိုကလည်း သိပ်မများပါဘူး၊ တစ်ရက်ကို ငါးချက်ဖိုးလောက်ပေါ့၊ ငါဆိုတယ်။ မင်းတို့ တစ်ပတ်ကို မင်း တစ်လမှာ ရက် 20 လာတယ်ဆိုတော့ သေချာပြီ၊ ငါးနှစ်လီ 10၊ တစ်လမှာ 100။ Insurance ဖိုးလည်း စားကြော အကြောင်း ကဲပဲ ကိုကလို့ ရှင်းပြမချတယ်။ ဒါ အရေများ အဖတ်မရတဲ့ကြောင့်ကော ဒါကတော့ Ngu mayu, anhte na sanggawm sa law, dinghku nta masha ni hpe tsun wa de na, protect. Anhte hpe ra kasit shangun mayu, anhte hpe n ra timung, ra ai zawn zawn rai na, byin shangun ai mabyin masa kaw na. How can we protect so that we can protect our family? I, anhte a dinghku nta masha ni hpe gara hku galaw ya nu na re ta? Chyum laika gaw, jahpawt jau jau e rawt nna, shana aten laika hkyi ba let shat sha timung, kaman re da, dai tinang myit ra hkan ai wa hpe tsun nga i. Rai timung, Yehowa hta e asak hkrung hkawm sa lam hpe ap nawng da nna, dai lam hta prat hpe gaw gap ai wa, Yehowa bau sin ai lam hpe ra nga jang, Yehowa bau sin ai hta ngai shim dum ai nga jang, Yehowa n ra ai lam hpe nyit asak hkrung hkawm sa lam hta nambat langai shawng ngai koi kau ra. Anhte kawa la ni, dinghku hpe makawp wa na ngu ahkying aten hta e, o, grai kaba hku na myit shi sha, ngai dinghku kawa wa na asak hkrung hkawm sa lam gaw n ra ai hku na ngai galaw taw nga, Karai Kasang n ra ai hku na ngai galaw taw nga, hpa baw ni nga ngu kaw na, nambat langai dai Chyoi pra ai Wenyi a karum kahtau ya lam hte na, anhte makawp lu ra na re ai. Nambat lahkawng gaw, amyu htunghking ningli hpe e, anhte makawp maga ra na re ai. Dai ni nang ngai anhte hpe wunpawng Karai Kasang tai shangun ai, Karai Kasang a chyeju re i. Ya nkau gaw anhte sai galoi kayau ni kaji kajaw lawm na re i, ngu mi gaw kaning rai mung lawm na re le. Rai timung, anhte amyu hpa baw hku na lata la, ya ga shawng ngai wunpawng hku na ngai lata la re. Ngai wunpawng hku na ngai pra, nye kanu kawa gara ban prat kaw gara hku hpa sai yaw, I don't know. Nye kaji kawoi, nye nu wa ni wunpawng hku na pra. Israela amyu sha ni hpe e, Karai Kasang dai hpe shadum ai, Israela amyu sha ngu hpe shanhte hpe shagren shangun. Dai hta grau nna Karai Kasang amyu re. Anhte amyu htunghking ningli lam hta, dai ni anhte wunpawng ni Karai Kasang a lata la amyu, lata la amyu hpe anhte law law lang tsun ai. Israela amyu sha ni hpe thaw, Hkanan mung de wa shang sha na n tawn e, shadum dat ai tara jahprang laika hta e, shanhte hpe shadum jahprang nga ma ai. Tara jahprang laika daw kaba 7 hte kaw na hti yang, daw kaji 3 hte 4 hpe hti yang, shanhte hte mayu da ma shaw hkat lu na n rai. Na a shayi sha ni hpe shi a shadang sha hpe mung, na a shadang sha ni hpe shi a shayi sha ni hte mung, ya sha hkungran lu na n rai. Woi, ndai chyum ga hpe hti dat yang gaw, sai jet ai amyu i, ndai lam hpe tsun nga. Dai hku gaw taw pyi, anhte mixed marriage ni gaw taw ba pyi, taw ba pyi, dai hku n re law. Npu daw de hpe hti dat ai hta kaning nga ta, kaning rai nme law, Hpara shaje hpe nawku shangun lu hkra, shi na a nsha hpe nye a lam hta na shayit na ru ai. Shaloi Yehowa nanhte hpe pawt bu nna, akajawng sha nang hpe sat kau na ra ai. Karai Kasang hta kamsham ai makam myit, dai majaw dai ni nang ngai anhte amyu, wunpawng ni anhte sadi ra lu yaw, Jinghpaw laika lu la 100 ning jaw poi ten hta, anhte nlang hte Karai Kasang hpe shakawn kungdawn hkri awn nna yin na lam gaw, hpa baw re ta nga yang, ya chyawm gaw Karai Kasang a amyu rai wa ga ai. 1 Petru daw kaba 2 daw kaji 9 de shi kaw na anhte la nna, anhte jawm yin la re. Karai Kasang hpa majaw kaga amyu ni hte sai n kayau shangun mayu a ta ngu nna yaw shawng shada lam gaw, Karai Kasang a lam kaw na yit mat na hpe tsang ai. Dai ni nang gaw sharin la lam ni grai law nga i, anhte a na, o, makau grup yin kaw na ideology ni amyu myu nga. Tip kalang lang anhte ni gaw, dai Karai Kasang a amyu ngu hpe shakawng na malai, tinang wunpawng jet dum nna, yak sai lu. Ngai galoi mung a nna sha tsun ai i, yu yu sha yin la. Nye amyu ngai Jinghpawng sai gade jet ai kun jaw, o, nye ji ban du hkra jaw ngai lu sagawn ai. We are okay. Rai nga. Nye madu jan na amyu bai gawn wa ten hta, o, goi goi dwi gaw, sam num rai nga gaw i. Sam sai hti mi lawm ai ga rai nga, sha ma mai mai gaw. Rai timung, anu wa ni yin la gaw, Wunpawng rai nga. Wunpawng ngu hta grau na arawng la let Karai Kasang na chyeju hpe shakawn ai gaw, Wunpawng Hkristan, Hkristu hpe chye lu ai. Dai ni na anhte na mungkan na hpun da lam hpe jahta wa ten hta, mungkan na ideology hpang de anhte n kadau dang ai sha, Wunpawng Hkristan ni langai mi a na ningja gaw kaning san ai re ta? Ndai lam hpe anhte ni atsawm sha shagreng na matu, grai na ahkyak ai ngu ai lam hpe e i, dai ni myu a arawng mung a gintawng ngu ai tsang de du wa lu na matu, nambat langai makawp maga ra na hta e, ndai ahkyak ai lam ni lawm nga ai. Nambat masum hta hpa baw re ta nga yang, dai ni anhte makam masham lam hpe anhte makawp maga ra na re ai, makawp maga ra na. Anhte KBC USA hpawng kaba, nu manu numhpawng. Yang e, da asan sha tsun ai ga, postmodernism ni a na lam hpe tsun wa e. Dai ni na mungkan gaw da anhte gaw, tinang na matu hka grai jaw dum ai hku na rai jang gaw, anhte gaw ningmu grai gyip gyeng ai ni re nga ai, rai wa sai ha. Nang gaw n jaw wa re sa law ngaw. Dai ni na nang e anhte kamsham ai makam lam hta gaw, mungga lam hta npawt hkri dun shatai ai makam lam re lu yaw, ji woi ji wa ni hka dat ai gaw. Wunpawng Hkristan ni gaw moi kaw na Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a na hkringhtawng ngu na tsun dat ai ten hta, mungga hta hkum galaw ngu hpe anhte n galaw ga. Dai ni du hkra anhte naw hkan ga. Mungga hta galaw ngu hpe mai byin dang di ram anhte naw shachyut nga ga re lu. Kalang lang malu male re ten hta, rai timung, anhte na standard gaw dai naw re ai. Dai rai majaw, dai ni na anhte a na shakut shaja ra, anhte a na makam ningli hpe makawp maga ga ngu shaloi, kadai theologian wa tsun ai ngu hta grau nna, mungga hta hpa baw tsun ai ngu hpe, dai ni anhte lashum tek dai hpe anhte jum ra. Dai majaw, makam lam ngu hpe ngai gaw yu yu ha chye na, mungga hta hkum galaw ngu hpe ngai kau ai. Mungga hta galaw ngu ngu hpe shakut nna galaw, that's it. Dai sha re. Ya dai ni na mungkan na ideology, anhte human rights ni a na lam amyu myu lam hta e, anhte tsun dat yang shanhte mi a na mat na kun ye ora, no. Mungkan na ideology ngu gaw, prat ladaw galai wa jang, shi shi galai shai ma wa. Mungga hpe ma anhte dai hku tsun ga, oh, jahtum gaw nhtoi gaw hpa ngam na re, hpa ngam sa gaw. Dai majaw, dai ni nang anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni anhte yin la ai Chyum laika buk 66, ga shaka dinghta sa 39, ga shaka ningnan hta 27 rawng ai ndai Chyoi Pra Chyum laika hta tsun dan na hkum galaw ngu hpe, dai ni nang e anhte wa la ni, mai byin dang di daram, koi yen ra na, mai byin dang di daram n rai law, koi yen nan koi yen ra. Galaw u ngu lam hpe hkrang shapraw na matu gaw chyip chyap hpe rai, rai timung, dai hta e anhte shakut nna, dai ning n byin shi lam hpe htaning byin hkra galaw na, anhte na sanggawm sa lam hta e, ndai lashum tek anhte sa ra na re ai. Israela amyu sha ni, shanhte wa kayau nga na mung re ai majaw, Karai Kasang gaw tau na shadum dat ai yen. Tara Jahpang laika daw kaba 6 anhte ma bat de shagu, ma dai daw lamat la shagu daram anhte hpung up sara ni ndai lam hpe la hti hti re ai. Dai nanhte shang madu sha na mungdan e, nanhte a na aprat galu nna, nanhte nga mu nga mai lu u ga. Dai Madu na a Karai Kasang a na myit masin mahkra hte, na kraw lawang mahkra hte, na n-gun lagaw mahkra hte, nang tsawra lu na ndai, nang shawng hpang ai re lu yaw. Dai gaw dai hpang she, ndai ga hpe na a ningshu ningsha ni hpe mung nang tsun dan hkai dan lu na rai lit dai. Yup nga let mung, taw nga let mung, nta kata e nga mung, shinggan pru wa ahkying dan na, dung nga let mung, rawt wa ten mung, ngu mayu gaw, ahkying aten lata hta wa kasha e, mungga hta gaw ding nga tawn da re law, hkum galaw ngu hpe gaw anwa ni n galaw ga. Mungga hta e ding nga re ai majaw, anwa ni gaw dai hpe shakut ga. Dai gaw Karai Kasang hpe tsawra ai majaw, anhte tsawra ai ni a na ga hpe madat mayu ai majaw, anhte hkan nang hkan sa ga. Dai rai nga ai. Oi, dai ni na mungkan gaw, anhte n loi la ai ngu hpe gaw, i mungga shagu hta anhte grai chye taw nga sa rai majaw, dai majaw makawp ga ngu na tsun wa dan hta, nang ngai anhte dinghku hpe gara hku makawp na, amyu htunghking ningli, dai hta grau nna Karai Kasang a amyu anhte tai lu saga ngu hpe anhte gara hku di, masum hta i dai, anhte a na, ndai makam masham lam ni hpe e, anhte dai ni prat ban ni gade mi galai timung, n galai shai ai, mungga hta anhte gara hku makawp maga na ta ngu ai hpe e, myu a arawng bung a ginhtawng kawa la ni gaw foundation hku nna i, the protector, makawp maga ra lit hpe e, dai ni anhte myit n chyan shaw let na, anhte jawm shakut wa ra na re. Lahkawng hta gaw, anhte dinghku kawa ni a na ahkyak dik ai lit gaw provider, jahkum tsutsup ya ni re ai. O, shawng na dinghku a na kawa rai nga, Adam. Karai Kasang e me matsun dat ai gaw, i, nang gaw na, o, kahtan kaw na, salu salat gaw htaw na lagaw du hkra, hkrat ra na, nhtoi du hkra nang shakut ra na re ai. Htaw, Ehpesu hpung masha ni gaw shagun ai laika daw kaba 5 kaw, asak ap ai kaw du hkra anhte hpe tsawra la, Yesu a kasi hpe la nna, na ningrum ningtau hte na kashu kasha ni a matu, pyi sat daw adat na provider lit hpe anhte hpe jaw tawn da re law, wa la ni e. Dai majaw lagawn lamawn chai la pai gaw hkai n byin ai law, hkai n byin ai law. Anhte yi hteng nlang hte wa, ndai mungdan kaw gaw first generation re ai majaw i, nanhte jaw gaw n chye law, ngai mung ndai mungdan de sa wa shaloi gaw, nbungli hpu ba nawk ni hka kap na daram hku na, pyen sa wa ra mabyin masa re nga gaw, hpa nga yang i, kalang lang gaw manang ni rai hku na, rai dat mayu ahkying ten ni chyaw law law nga le. Timung, aw, nye kashu kasha ni a matu, ngai naw shakut ra nga hka. Ya teng a gaw, ndai ten a nanhte hpe woi ju sha sagu shan ngu mung, Paw hpe tam hkawm ai ngu yang, sagu hpe sa mu, dai di na woi du sha kaw na ya hpang wa ga nga, npawt yaw an shawng sa mari sha chyam yu i, dai manu maka ngawit aten hta e, yak dik ai ahkying aten, shan manu gaw kalang lata jam byin maw wa i, state ni wa grai hpu mat ai la, kalang ta pawng mi hta lap 14 du maw wa gaw, ka ndai ram wa ndai hpe htim na matu gaw n loi ma sai. Tam yu, tam yu rai hkra, muk sagu jan alung lai, akawng lai rai wa, 2.99 dollar per pound nga gaw, man, ndai rai sai gaw, ret sha yu ga, ngu na woi ro. Na hta shaw ra lu i, anhte na sangawm sa lam hta da. Ndai hpang grai ra lu nga na, woi ju woi chwi ta di na, hara chu te na madang i, mai byin ai daram hku na, anhte bu hpun ga law, ngu hku na di yu ne, anhte wa la ni yaw, zai rawng ra, zai rawng. Ngai lakjet hkan ni ta tsun tsun re i, ngai mung grai shakut nga nngai law, nu wa ni, hpa majaw nta ting gaw ngai ha bungli galaw gaw i, ngai majaw shakut ra le. Alang bungli hkrun lam hkawm re ahkying aten hta i, oh, bungli pa hkan ni transit layover, 2203 nga gaw kan si wa le i, shani shat sha, oh, restaurant hkan na, manang ni, wine kawk ni shadun tawn da, dai gaw steak gadoi sha nga ma, steak ra dik ai wa re nga gaw, kalang lang gaw sha lawm gaw dat na zawn gaw ngu law, tim kalang lang ngai myit yu e, ngai bungli pa kaw sha ngawn dai steak pa mi gaw 35. Dai gaw ntsin bai lawm rai jang gaw 40 rai sa, dai gaw tip bai plus nga jang gaw, ndai gaw ni 50 de hkra wa baw bungli she rai. Nang ni hpe n kam ya na jaw gaw n re le i, timung ngai myit chyam yu. Ndai ngai 50 daram hpe ngai chyi mi 2203 dang sharang kau dat ai hte, ngai ndai n law htum gaw, lap 45 daram ngai lu save la sai i, hpa majaw, oh, McDonald's a sha jang lap 7 rai nga, ngai a achu i lu wa n re gaw. Dai gaw fry hte, dai hkru na matu le, fry hte burger langai mi sha, ntsin gawm mi jaw. Shing na mung ngai law tawk lam gun hkawm ai re majaw, i fawng ting kaw na hka du tawn da chyalu, ngai hkring sa sharau wa sha. Tawk ngai gan lu sharang dat ai 45 nga hpai wa di na, okay, Costco sa di na, pa mali rawng ai hpe, 45 dollar she re gaw di. Nta ting hkru hkru hpring hpring lu sha i, steak agrung lu sha. Yesu myu gaw hpa baw re tang, anhte na shakut shaja ra nga lam hta kalang lang, anhte hpe gaw, oh, ningpawt ninghpang laika kaw na Adam hpe kahtan kaw na salu salat le, lagawn dung i, lahtin hkrat ai du hkra nang shakut ra na re. Kawa la ni a na lit htaw, dingngu di na n loi la ai, ngu na ma myit la ga yaw, dai hpe pyaw pyaw rai ga. Dinghta mungkan ga ntsa ngai gaw la tai lu kaw na, arawng aya law law lu ai kaw na, kaba dik htum ngai grai na, galoi ma chyeju dum taw nga arawng aya gaw hpa baw re ta nga yang, kawa tai lu arawng aya re. Ya ngai grai myit mada taw nga, ngai kaji tai lu na arawng aya na matu ngai myit mada nga lu. Tim nye kashu kasha ni a na ban prat hta e, hpa mi rai tim n rai timung, manang ni a na lahkam n lu lai hkra tim pa na, lahkam n hpang hkrat ai hku na, galaw lu na matu ngai gara hku provide, shanhte hta ra ngai malu masha hpe ngai gara hku jaw ya na re ai. Dai hpe wa la ni e anhte shakut ra ngu, dingngu di na i anhte mai byin ai hku na di ga ngu na tsun mayu n re. Ra ai hta ra ai gaw hpa baw rai nga ta ngu hpe anhte shingdaw di na, anhte shakut shaja ra na matu rai nga ma li ai re ai. Yang gaw lu na sha na, bu na hpun na, rawng na dum nta, hkawm sa jai lang na jang nhpraw, dai gaw ra kadawn ai lam hpe tsun ai. Dai hpe, how are you going to provide it? I, anhte gara hku madi shadaw lu na re ta? Ndai lam hpe anhte myit n jan shaw na re. Ngut ai hpang, hpaji, how are you going to provide for their future? I, shanhte a na shawng lam a na matu, anhte gara hku rai na, anhte provide galaw na re ta? Ndai lam hpe anhte myit ga, ngu na, ani myu a rawng mung a gintawng tai wa na kashu kasha ni a matu anhte jaw ra i, ya ra lam ni law law hta e, anhte madi shadaw lu na matu n jan shaw mayu re ai. Masum hta gaw, 3P i rai majaw, tatiya P gaw, provisionary ni re ai, provision. Visionary ngu na sha tsun dat jang gaw, hpa baw re ta nga yang, English ga si kaw gaw, sumtsan sat mu tawn da madang, visionary nga jang gaw, ashi myaw dui pyi gaw, chyi tat taw du i. Anhte provision ngu ai ga gaw, dai vision hta pro hpe bang dat jang gaw, shi gaw ra, myit shingran hta e ra ai lam ni hpe jahkum sutsup dat ya wa, dai re, jahkum sutsup dat ya wa re. Ma ni gaw hpaji hparat chye wa na matu grai ahkyak ai re ngu ai hpe, bandung hpe gaw anhte masha shagu chye. Rai timung, dai hpaji hparat kung kyang ai hte chye chyang wa na matu ngai kawa wa, dai majaw mi provide, protect hte provide hte toi ra ngu dai rai nga i, anhte gara hku rai na ladat shaw na, dai a matu hkyen tawn da ya, hkyen tawn da ya, hkyen tawn da ya. Wungwi jat wa na matu n lu galaw timung, nga taw nga wungwi kaw na anhte gara hku save galaw na. Dai hpe myit ngai tsun ai i, အချိုရည်ရ nkau mi lu taw nga le. တစ်ရက်ကို Monster မင်း သုံးကျပ်ဖိုး သောက်ရင် 1 ning mi hta 365, 365 nga rai nga. Dai gaw 65 nhtoi gaw nang lam amyu myu a majaw n lu byin, nang gaw ရက် 300 ပဲ မင်း သောက်တယ် ထားအောင်ကွာ။ တစ်ရက် တစ်ဘူးနှုန်း သုံးသုံးလီ ကိုး၊ 900 n rai taw i. Moi dai ngai tsun ai gaw, hpa baw, bia lu chye ai masha gaw, bat mi hta lap 5 na lu yang, 1 ning mi hta bat 5 12 nga, ငါးငါးလီ 25, 250. Bat 2 jaw kan se, shing dang mung, mi hkalawng byin ai majaw nang n lu byin ai wa. Bia ngu hpe n lu mat yang hkan ni 250 ngai save sai 1 ning mi hta. Sade sha wa me gaw, daram bungli galaw taw wa, sara wa mung lu ging ai le. တစ်နှစ်မှာ 250 ai. Bia lu wa gaw ရာခိုင်နှုန်း 80 gaw salik mai lu ai. 5 ကျပ်ဖိုးပဲ မင်း သောက်တယ်ထား တစ်ပတ် 250. 1 ning mi hta nang 250, 250, bia hte salik jahpu gaw 500. Nye kasha gaw 7 ning du shaloi she, ထားလိုက်ပါ တွေ့ရလို့ 7 ning hpe 18 နှစ်ကို 7 ning du shaloi she shi dat bak su sa wa na. 10 ning nga yang ngai 1 ning mi 500 save ai rai yang, 10 ning nga yang 1500 rai taw sai. 7 ning nga yang ngai mun mi n save taw i kai. Provision majoi n re lu ya, nang gaw tsun majaw, provision, nang shingran tawn da lam hpe, how are you going to provide? Dai rai nga i. Nang gara hku mu gaw, ina. Lahka jaw gaw anhte jat la na n loi ai, rai timung, anhte a na jai ai ပုံစံ hpe anhte gara hku rai na, anhte galaw na re ta? Tsawra ai wa la ni e, provision. Nang ngai anhte ready rai saga i, de a na matu. Kaning rai nme law, ngai myit mang ai hku, nanhte myit mang ai hku n rai, nanhte a lam ni nye a lam zawn n rai, nga nna Yehowa tsun ai. Sumsing lamu gaw ginding aga hta tsaw nga ai hte maren, nye a lam ni nanhte a lam hta, ngai myit mang ai hku, nanhte a myit mang ai hta grau tsaw nga ai. Myihtoi Esaia laika daw kaba 55 kaw na i. Ngai le ndai Chyum laika hpe ngai myit wa ten hta, yu bya anhte law law lang na ga yaw, ngai ndai provision hte wa shajaw la yaw. Ngai sara Maw San Awng e, Maw San Awng ngu ai la langai mi a na myit hku na san di dat yang, ngai galaw mayu kai law lu, mayu ai ma kai law lu, kasit ai ma kai law lu, wa la ni e kaja le. Ngai rai sai ten hta rai n kai galaw ni, ya dai ni du hkra ngai naw chye galaw rai lu, tim ngai n kap mat ai she, hpa majaw ndai Chyum ga majaw re ai. Myihtoi Esaia gaw anhte hpe, ngai myit mang ai hku, nanhte myit mang ai hta grau tsaw nga nga jang gaw, ngai myit mang ai wa, Karai Kasang myit mang ai hku mahkoi rai wa yang gaw, ngu ai kaw na ngai wa, Karai Kasang hpe hkan shingrau gaw n rai, Karai Kasang n ra ai hpe ngai koi ai hte, Karai Kasang ra ai lam hta ngai hkan sharawt ai ngu gaw, Karai Kasang myit ai lam hta nye sak ngum sa lam pra lam wa n tai wa i? Dai hpe vision gaw masha gaw kahte kaja mung mai taw na yaw rai timung, dai vision hpe byin wa lu na matu, nang gaw provide, protect ni tsun ai i, ndai hkawng hpe provision shabyin ai lam hpe na i, nye yup mang byin tai wa na matu, awng dang wa na matu, ngai ndai hpe ngai gara hku di yang kaja na i, ngu ai hpe ladat shaw. Dai majaw, mi ya ting ngai sawng gaw tsun ma wa, anhte wa lam ni htit japaw, dai ni na mungkan hta anhte mai galaw lam ni kai law nga lu. Dai ni nang ngai anhte la, myu a arawng mung a ginhtawng ni a na kawa ni shara gaw anhte nga ai ni rai ga lu. Wa la ni, chyai la bai rai myit jasat ni hpe anhte kau da ga. Yang e grai shadum yu hta e, dinghku hte seng ai bungli hpe atsawm shakut ga. Hpung hte seng ai bungli hta anhte grai shakut ga lu yaw, ya kalang lang anhte ndai dinghku hpe grai shachyip ga ngu na tsun yang, hpung hte seng ai gaw n kra mat ma, shawa hte seng ai gaw n kra mat na ma grai tsang ai lu yaw. Anhte timetable soi wa dan hta e, Karai Kasang a man, masha a man hta myi man pa ai. Ndai ngu gaw, grai na ahkyak ai lam re ai. Masha ngu gaw, i tinang a tinang hte seng wa jang gaw, atta hikta nga ra nga i. Masha law law hte seng ai jang, pra hikta nga ra nga i. Pra hte seng ai bungli hpe mung, anhte gaw grai na da pyi de i. Dai hpe mung, anhte n mai shayawm ai. Dai majaw, na anhte IKBC kawa la ni yawng ni gaw, i man ang ai sara e, anhte degree htum wa, n mai degree htum ai. Hkamja lusha hpe atsawm sha, yup ten hpe atsawm la. Mungkan ga ntsa gaw kaji kaja dream nga timung, hkamja lam ning ra mat jang, hkyi hpyek hka rai. Dai majaw ngai galoi matsun ai, America kaw nga ni, anhte wa la ni, nambat langai makam shagreng ga, nambat lahkawng hkamja lam shagreng ga, nambat masum n lagawn ai rai yang, you're good to go. Nang kaji mung hkam kajawng, kaji mung shakut u. Makam masham lam hta nang n greng mat ai shaloi, nang numshe shang na matu, lam dam mat na matu, hkyen mat na matu, hkrat mat na matu grai loi. Dai majaw, myu a arawng mung a kawa la ni e, dai na nanhte hte hkrum tsup lu ai majaw ma grai ma kabu ai. Karai Kasang gaw n di n law wa anhte hpe tsawra di na lata la nna, ndai daram re hkyik hkam ai mungdan de sa dat chyalu hte rai sai mi gaw, Karai Kasang a chyeju hpe anhte jawm shakawn ga. Dai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga ngu hta anhte chyai la bai n re. Lani mi na nhtoi hta myu a arawng mung a gintawng, kanu kawa ni anhte tai lu na matu ngai shakut na re. dai shakut lu na matu gaw, anhte le dinghku hpe makawp maga lu ai protector, tinang a amyu htunghking ningli hpe makawp maga lu ai protector, tinang a makam hpe anhte atsawm sha makawp maga tawn da nna, dinghku hta ra ai, amyu hta ra ai, magam bungli ni hta anhte matut nna shakut shaja, gam jaw gam ya lam ni hte rau rai nna, anhte myit da da pandung de du wa lu na matu, hpaw ladat ra nga ai, hpaw lata amu ra nga ai, ngu i provision, ndai hpe galaw rai nna, anhte nlang hte a na sakhkrung gawm sa lam hta lani mi na nhtoi hta moi awa le, aji le, anhte America nnan du ai ten hta shing re shakut wa ma a da nga na, kashu kasha ni hkai mai ai maumwi labau ginshi ni hpe e, anhte ya kaw na ka shakut lu na matu shakut ga. Tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga ga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai, ngu ai hpe ma, anhte galoi mung kam let lashum tek ga, myu a arawng, mung a gintawng kawa la ni e.